¿Cómo están amigos de YouTube? Espero que muy bien. Este video es para responder a una pregunta que me hizo Florencia en los comentarios. Mi heladera hace ruido. ¿Es normal? Bueno, vamos a ver tres tipos de ruidos que puede hacer una heladera familiar o un freezer. Y vamos a ver que dos son normales. Pero hay un tercero que indica un problema. En primer lugar tenemos el ruido del motocompresor, los motocompresores herméticos o el ruido de la evaporación, que en realidad es muy silencioso. Y es muy común que la gente escuche ese ruido como a lluvia, como le llaman, o como si algo estuviera hirviendo, y la gente se preocupe. Bueno, eso es absolutamente normal. En la parte interna del congelador o del freezer, en el evaporador, ingresa el refrigerante en estado líquido como gotitas a punto de hervor. Es claro, es raro de entender porque el agua hierve a 100 grados, estando muy caliente. En cambio, este líquido refrigerante o fluido refrigerante entra en hervor a temperaturas por debajo de los 0 grados. Pero sí está en ebullición. Y son gotitas que salen del capilar, del caño bien finito, que viene de filtro, e ingresan al evaporador y dosifica este refrigerante. Y como viene de la parte de alta presión, hace ese ruido como a lluvia, un spray. Entonces ese ruido es perfectamente normal. El ruido del motocompresor que escuchamos también es normal. No habría nada de qué asustarse. Pero hay un tercer ruido que sí es preocupante. Ya cuando es un ruido muy fuerte, recordemos que los motocompresores internamente, los mecanismos están sostenidos por resortes, normalmente 3 o 4 resortes. Cuando se corta uno de esos resortes, lo más común es que el compresor siga funcionando y que la heladera siga funcionando bien, pero que haga un ruido insoportable, como si fuera un golpeteo de un sonajero, como lo describen muchas veces los clientes. ¿Quiere decir que el motocompresor se va a romper enseguida? No, pero es bastante molesto. Espero que eso haya contestado tu pregunta. Ahora si es otra la clase de ruido que hace, también déjamelo aquí abajo en los comentarios.